look like an angel, walk like an angel. Angel gan daut na héine a Ross na Rún fé mar a tásige locht fiachan na dílis, siad san an 200 míle duine an nán a gadan an sabal rám a gailteachta sean na héin tachtan cad ag díirech Rún an chláir. Caidan na heisteachta, caidan na scriptna agus an caidan léirechán atá agan ó híh chláirja. Tein an scéalta bhain go mór ar a bobbal. Is brala dín na charactéirí mar is credin siad iad agus ainin siad na charactéirí intopéin agus in na bobbal héin. Seacht mbliana ar an éirenis chuin le muintear an bhailise go má gur beag duine a bheas go muine díos an bhliain féinas. Ní cheap muid réomh go sruach muid an chuicéadú chlár ach tháinig muid an seo agus fasú an gin mu chuicéad eile. Fós an jobh tú mu an bródul go bhfuil sobtí réil go amach ar tíidir ceir is gúil gaiirí go má leis so. You look like an angel, walk like an angel. Tá sabal rámig dal ó náirt go náirt a gcónaí ach an nuirid go dain leis an bhuid an féin fé mar a chud an Angela síosair. Chiad blian ar háisiimiid bhí hananne fólam agus an rahraí contrailte tíú a hananne ó go is raimiid síos tíús is ag sortalimiid maihí san sinna. Ahanis tuigen muid go bhádís professionanta fa de. An tain cheistenis cad is féidir lena bheittheag sú leis ihe nolag. Tá tuisle le baintas duna fuile agus ní tuisle chun feáis. Tá heap mantar get as coppla duine machchan seo. Duine bína gabh de haid an chuichéú léir. Ní hílim go bhic go mééis a go go dé a tarlúin Ross na Rún fásta. Siún na Garalt, nuacht TG Cahar i Ross na Rún.